Acòrdiu transatlànticu po cumèrtziu e investimentus. Is giorronalis italianus e internatzionalis in is ùrtimus tempus fueddant meda de custa TTIP. Cun custa sigla chistionant de Acòrdiu transatlànticu po su cumèrtziu e is investimentus. TTIP est un'acrònimu de su nòmini in ingresu, Acòrdiu transatlànticu po su cumèrtziu e is investimentus, est a nai un'acòrdiu cumertziali de cuncàmbia lìbera chi s'Unioni Europea est lompendinci a innantis cun is Istadus Unius de Amèrica e chi est boghendindi pensamentu mannu e causendi manifestadas meda de assòtzius contràrius a sa faina. Po unus cantu difatis s'acòrdiu tenit in contu chi is legis de is Istadus Unius e Europa fatzant incrubai a is arrègulas de cuncàmbia lìbera detzidias de e po is siendas mannas de Europa e Stadus Unius. Po àterus a s'imbessi aiat a favoressi is relatzionis cumertzialis intre Europa e Stadus Unius, favoressendi economia, crescimentu, prus esportada e finas traballu in prus. Funt acòrdius secretus, sa chistioni de secretesa est stètia e sighit a essi una de is chistionis chi ndi bogant prus arrefudus a s'acòrdiu, denuntziau de unu muntoni de organismus siat in Istadus Unius siat in s'Unioni Europea. Noas de Eurallumina. Mòvia innantis de noranta diis s'istrutòria de stima de atopu ambientali po su progetu de obertura noa de Eurallumina. S'azienda difatis at pediu a is ufìtzius de s'Assessorau regionali de s'Ambienti e de s'ex Provìntzia de su Sulcis de podi otenni tres mesis in prus ca sa data de bincimentu de su sexi de maju no abastat a cumpletai is documentus. A donai sa noa sa rapresentàntzia sindacali de su stabilimentu. Est una firmada chi si parit a disora, spricant is rapresentantis, po podi acabai is stùdius chi pertocant is integradas a pustis de sa cunferèntzia de servìtzius de su bintinoi e de su trinta de su mese idas passau e podi defini mellus is bisuras non cumpartzias a livellu tènnicu e normativu. Is tres mesis arrapresentant una cantidadi de tempus chi s'iat a podi arredusi meda chi lompint antis de s'ora a cumpletai su stùdiu. Geoparcu. Unus cantu traballadoris ex Rockwool chi gràtzias a is acòrdius intre AT Ifrasa e su Geoparcu firmau in su duamillaeunu fiant acudendi a traballus ùtilis a sa sotziedadi e chi s'acòrdiu si bincit su trintunu de su mese idas chi lompit. Is impreaus de s'ex stabilimentu Rockwool de Igrèsias ariseru si funt atobiaus asuta 'e su palàtziu de su Cuntzillu regionali po pedì a su presidenti Ganau de cumprì is promissas fatas binti dis a oi. Custa borta perou promitint de no si nd'andai finas a candu no otenint una arraspusta. Intentu, amostai unu proponimentu chi tenit in contu de ponni a traballai is impreaus ex Rockwool in AT Ifrasa a partì de su primu de gennàrgiu de su duamilladexaseti e peristanti a ddus ponni in progetus giai ativus po is polìticas de su traballu. De custa cunvocada perou no ddu at arrastu, po custu is de is Luxus manifestant un'atra borta. Crònaca de Carbònia, Cuatru personis funt abarradas fertas in s'incidenti acontèssiu arisera a mengianu in Barbusi, in sa bia provintziali dus. Una Renault Megane manigiada de un'òmini de corantun'annus de Carbònia at istumbau a una Mitsubishi chi lompiat de s'atru sentidu, innui fiat una mere domo de corantot'annus de Santu Giuanni Suèrgiu. In segus a s'atopu dd'ant acabada in prònniosi riservada in su spidali Sirai de Carbònia, su maridu de sa tzia chi fiat manixendi. In su Sirai abarrant po controllus, però no in stadu de saludi grai, àterus dus òminis e una fèmina. In su logu funt lòmpius is carabineris e duas autoambulàntzias. Is duas veturas funt immoi bàsciu secuestru e is militaris funt spriculendi po cumprendi sa dinàmica de s'incidenti. Sèmpiri in Carbònia is carabineris ant denuntziau a tres pensionaus imputaus de fura grai de àcua a dannu de Abbanoa. Is controllus fatus arisera a mengianu de is militaris, paris a su personali tènnicu de s'amministradori de su servìtziu ìdricu, ant pòtziu biri chi is tres nd'aiant bogau tres allàcius abusivus po domu issoru sena tenni ne permissu ne contadori. Is bogadas ddas ant firmadas is carabineris paris a is tènnicos. Su Magasin 'e su Binu. Is diis trexi, binti e bintiseti de su mese 'e maju ddoi at ai in Igrèsias un'acontèssida de arregordu po s'istitutzioni sotziali igresienti Su Magasin 'e su Binu, s'acorru de s'identidadi. Is tres acontèssidas ddas faint in s'aposentu po is atòbius de s'assòtziu culturali Progetu po Igrèsias in bia Carrara nùmeru bintunu. Cuncordat s'atòbiu s'assòtziu etotu e ddu presentat Damianu Vacca.